Karadeniz'in iki köklü ailesini yani Koçerileri ve Fırtınaları geri dönülmez bir yola sokan olaylar zincirini birlikte çözeceğiz. Ve bu zincirin her halkası bir öncekinden daha sarsıcı, onu da söylemek lazım. Hikaye, Adil Koçeri'nin 20 yıl önce öldü sandığı bir kızının olduğunu öğrenmesiyle başlıyor. Tam bir şok anı. Hem de nasıl? Bu sadece geçmişte kalmış bir aşk hikayesini, Esme Fırtına ile olan ilişkisini değil, iki aile arasındaki o kan davasını da küllerinden alevlendiriyor. Adeta bir Pandora'nın kutusu açılıyor. Çok iyi bir benzetme ve kutunun içinde sadece acı ve öfke yok, bir de sırlarla dolu genç bir kadın var, Eleni. İlk başta her şeyin merkezinde gibi duruyor ama o da bu fırtınada savrulan bir yaprak aslında. O da kurban. Bu yüzden bu sadece bir aile dramı değil, aynı zamanda geçmişte atılan adımların bugünün nasıl dinamitlediğinin, kayıp bir aşkın ve gömülü sırların hikayesi. Hazırsan bu karmaşık düğümü ilmek ilmek çözmeye başlayalım. Başlayalım. Beni en çok etkileyen sahnelerden biriyle o mezarlık sahnesiyle başlamak istiyorum. Adil, Esme'yi kızlarının mezarı başında buluyor. O anla. Evet. 20 yıl boyunca varlığından bile haberdar olmadığı bir acıyla ilk kez orada tanışıyor. Esme ise o acıyı 20 yıldır tek başına yaşıyor. Düşünsene, iki farklı yas aynı toprak parçasında çarpışıyor resmen. O anki diyalogları metinde okuyunca bile insanın tüyleri diken diken oluyor. Değil mi? Adil soruyor Aleyna kimdi diye, Esme'nin cevabı kızımız. Kızımız Adil. 20 yıllık bir yalan o iki kelimeyle son buluyor. O sahnenin gücü Adil'in sadece bir evlat kaybıyla değil, 20 yıllık bir hiçlikle yüzleşmesinden geliyor. Sevdiği kadının, Esme'nin bu akıl almaz acıyı tek başına taşıdığını öğreniyor. Ve aklındaki ilk soru şu: neden? Tabii ki. Neden? Bu sır neden bunca yıl saklandı? Esme'nin cevabıysa bizi hikayenin kökenine, o kan davasının en karanlık günlerine götürüyor. Evet, seni de beni de yaşatırlar mıydı diyor. Bir fırtına kızı olarak en büyük düşmanları olan bir Koçeri'den hamile kalmasının bedelinin ölüm olacağını söylüyor. Ya Şerif Adil'i öldürecekti ya da kendi ailesi onu. Çok ağır bir tablo. Ama aklıma şu takılıyor, gerçekten tek sebebi can korkusu muydu? Yoksa bu sır zamanla Şerif'le kurduğu hayata, o ailenin bir parçası olmaya bir tür kalkan mı oldu? Yani bir noktadan sonra sırrı saklamak, açığa çıkarmaktan daha mı kolay geldi diyorsun? Aynen öyle, ne dersin? Bu harika bir nokta. Muhtemelen ikisi de. Başlangıçta %100 hayatta kalma içgüdüsüyle atılmış bir adım bu. Şerif, fırtınayla bebeğin kendisinden olmadığını bile bile evlenmeyi kabul ediyor. Ki bu da başlı başına bir trajedi. Tabii. Ama 20 yıl çok uzun bir süre. Zamanla o sır, Esme'nin yeni kimliğinin temel taşı haline gelmiş olabilir. Sırrı korumak, kurduğu düzeni korumak anlamına geliyordu. Dökümdeki bir başka detayı unutmayalım. Esme, ben bebeğimi tek başıma gömerken sen hapisteydin, diyor Adil'e. Evet, o detayı hatırlıyorum. Şerif'i öldüresiye dövdün, ceza aldın. Yani Adil en kritik anda yok, Esme tamamen yalnız. Bu yalnızlık da onu kendi çözümünü yaratmaya itiyor. Ve Esme'nin o isyanı aslında bütün hikayeyi özetliyor. Siz savaştınız, ben kaybettim. Çünkü siz beni kendi savaşınıza meydan ettiniz. Dövüşürken beni ezdiniz. İşte bu. Bu, iki ailenin onur adı altında yürüttüğü anlamsız savaşın ortasında kalan bir kadının ve doğmamış bir çocuğun çığlığı. Ve bu çığlığı duyan Adil, artık sadece yas tutan bir baba değil. Aynen öyle. O mezarlıkta acıyla tanışan Adil, fırtına konağına intikam ateşiyle yürüyor. Ve bu intikam planı gördüğüm en soğukkanlı, en sembolik planlardan biri. Doğrudan konağa tek başına, silahsız gidiyor ve masaya oturuyor. O sahnedeki gerilimi metinden bile hissedebiliyorsun. Ve ultimatomunu veriyor. Net bir şekilde. Fırtına ailesine her şeylerini satıp Karadeniz'i terk etmeleri için tam 20 gün süre tanıyor. Benden çaldığınız her yıl için bir gün diyor. Bu inanılmaz bir detay. Burada ilginç olan, Adil'in intikamının parasal olmaması. Onlardan para ya da şirket istemiyor ki bu daha klasik bir intikam olurdu. Hayır, Hayır, çok daha fazlasını istiyor. o köklerini, geçmişlerini yani kimliklerini istiyor.
Fırtına ailesini Karadeniz'den silmek, aslında onları tarihten silmek demek. Bu çok daha kişisel ve acımasız bir ceza. Onları vatansız bırakmak, bu topraklardaki bütün anılarını yok etmek istiyor. Bu fiziksel bir ölümden daha ağır bir ceza onun gözünde. Kesinlikle. Ve tehdidinin altının ne kadar dolu olduğunda birbiri yüzlerine vuruyor. Fırtınanın kalbindeki tek koyu benim, şirketinizin yarısı da benim diyor. Yani ekonomik olarak onları çoktan boğmuş. Ama asıl kozu bu değil. Değil. Asıl kozu Şerif'i ömür boyu hapse attıracak, hatta içeride öldürtecek o mesajlar. Behçet ve Çetin'in telefonları. Şerife içerideyken de onu şişletirim demesi, bu artık hiçbir kural tanımayacağının ilanı. Bu Adil'in karakterindeki kırılma anı. Yas tutan bir babadan her şeyi yok etmeye hazır bir adama dönüşüyor. Ya yıkım ya sürgün diyor. Seçenek sunuyor gibi görünse de aslında ikisi de Fırtına ailesi için mutlak bir son demek. Ve en korkutucu cümlesi de şu: bu 20 gün içinde tek bir yamuk yaparsanız o an bu konağı patlatırım. Bu blöf değil, hiç değil. Bu geri dönüşü olmayan bir yolun başlangıcı. Ve Adil bu yolda sonuna kadar gitmeye kararlı. Adil'in intikam planının merkezinde çalınan 20 yılı var. Ama bu 20 yıl sadece onun için değil, herkes için bir boşluk yaratmış. Hı hı. İşte o boşluğu dolduran ya da doldurması beklenen bir karakter var. Eleni. Ve tam Adil bu yıkım planını yaparken hikayenin diğer ucunda bambaşka bir mücadele var. Eleni tam da Adil'in yok etmeye çalıştığı bu dünyadan kaçmaya çalışıyor. Biri ateşi körüklerken diğeri yangından kaçmanın derdinde. Bu zıtlık çok çarpıcı. Kesinlikle. Eleni Harvard'a gitme hazırlığı yapıyor. Kendi geleceğini, kendi kimliğini inşa etmeye çalışıyor. Ama Fırtına ailesinden Oruç'un ona söyledikleri Eleni'nin ne kadar karmaşık bir pozisyonda olduğunu gösteriyor. Oruç diyor ki, ikisi bir olmuşlar, bir toprağa sarıldılar. O toprak onların kızı, sen de o topraktaki kızları yerine koydukları kızsın. Yani Eleni farkında olmadan ölen Aleyna'nın yerine konmuş bir teselli objesine dönüşmüş durumda. Adil ve Esme için bir umut ışığı. Diğer yanda anne sıcaklığı aradığı Esme'ye, ama bu aile dramının bir parçası olmaktan, başkasının yerine konmaktan da ölesiye korkuyor. Üstelik bir de oruç meselesi var. Ah evet, kendisine ihanet ettiğini düşündüğü, annesiyle ilgili pazarlık yapan nişanlısına hala aşık. Kendi ağzından duyuyoruz, annem için benimle pazarlık eden, beni sırtımdan vuran nişanlı bir adama aşık olmamam lazım. Bu itiraf onun ne kadar arafta kaldığını o kadar net gösteriyor ki. Eleni'nin durumu trajikomik bir yandan. Kendisi de söylüyor, benim akademik zekam 175 ama hayatta aptalım. Karadeniz'e annesini bulma umuduyla gelmiş ama kendisini nesillerdir süren bir fırtınanın tam ortasında bulmuş. Onun Amerika'ya gitme kararı aslında bir kaçıştan çok kendi kimliğini kurtarma çabası. Başkalarının geçmişi tarafından tanımlanmak yerine kendi geleceğini seçme hamlesi. Bir hayatta kalma içgüdüsü. Ve hayatta kalma içgüdüsü demişken, bölümdeki o kritik nesnelere, yani Şerif'i bitirecek o 2 cep telefonuna dönelim. Adil'in kozu. Adil'in intikam planının sigortası bu telefonlar. Ve doğal olarak fırtınalar içinde bir saatli bomba. Herkes onların peşinde. İşte burada hikaye bir ihanetler sarmalına dönüşüyor. Adil'in tehdidiyle köşeye sıkışan Şerif, kendi acımasız ve şeytani planını devreye sokuyor. Bir başkasının en zayıf noktasını kullanıyor. Hicran'ın oğlunu kaçırıyor. Evet. Ve onu Adil'in kasasındaki o telefonları çalması için tehdit ediyor. Bir anneyi evladıyla tehdit ediyor. Ve Hicran çaresizce bu oyuna dahil olmak zorunda kalıyor. Oğlunun hayatı karşılığında güvendiği Adil'e ihanet ediyor. Takas anı dökümde an ve an anlatılmış, çok gerilimli. Çok. Hicran telefonları çalıp Şerif'e götürüyor, mesajların silinmesini izliyor ve tam "oh bitti" dediği anda Şerif'in gerçek yüzüyle karşılaşıyor. Bir saniye durup düşünelim. Şerif o mesajları sildiği an aslında sadece bir kanıtı yok etmiyor. Esme'ye olan takıntısının ne kadar tehlikeli olduğunu, Evet. onu korumak adına bir başkasını, yani Hicran'ı gözünü kırpmadan harcayabileceğini kendi kendine kanıtlamış oluyor. O sil tuşu
Aslında Şerif'in ahlaki pusulasını tamamen çöktüğü an. Ve Hicran'a dönüp diyor ki, ben de senin canını alacağım vebali Esme'nin boynuna. İnanılmaz. Onu öldürüp suçu Esme'nin üzerine atmayı planlıyor. Sevda dediği şeyin aslında bir saplantı, bir mülkiyet hırsı olduğu o anda netleşiyor. Bu olay zinciri, hikayedeki herkesin nasıl kendi ahlaki gri alanında yaşadığını da gösteriyor. Hicran, oğlunu kurtarmak için Adil'e ihanet ediyor. Fadime, Hicran'ın telefonları çaldığını anlıyor ama o da kendi yeğenini, oğlunu korumak için susuyor. Herkes kendi sevdiklerini korumak adına bir başkasının felaketine sebep oluyor. İhanet adeta bir hayatta kalma mekanizmasına dönüşmüş durumda. Kimsenin elleri temiz değil. Herkes bu çamurun içinde. Ve bu ihanet, Adil'in fitilini ateşlediği bombanın patlamasına neden oluyor. Ve bölümün finali gerçekten nefes kesici. Adil, telefonların çalındığını öğrenince fırtınaların anlaşmayı bozduğunu, ona meydan okuduğunu düşünüyor. Ona göre bu bir savaş ilanı. Kesinlikle. Ve verdiği sözü tutmak için bir an bile tereddüt etmiyor. Konağı patlatmak için dinamitleri hazırlatıyor. Adamlarına emri net. Söz ağızdan çıkmış, patlatacağız. O an Adil için artık geri dönüş yok. Tam o sırada, yani dışarıda intikamın son saniyeleri sayılırken, konağın içinde bambaşka bir fırtına kopuyor. Esme. Evet, Esme. Kafasında şüphe tohumları yeşermeye başlıyor. Eleni ve ölen kızı Aleyna'nın isimlerinin anlamının parlayan ışık olması gibi küçük tesadüfler haftalardır bastırdığı şüpheleri tetikliyor. Daha önce yapılmış sonucu negatif çıkmış bir DNA testine rağmen içinde bir şeyler ona yanlış diyor. Bir anne sezgisi belki de. Ve o an Esme, fırtına konağındaki herkesi karşısına alıp o soruyu soruyor. Otoritelerine, kocasına, herkese meydan okuyarak bağırıyor. Bir dolak mı çevirdiniz? Eleni benim kızım mı? Söyleyin ulan Eleni benim kızım mı? Yoksa bu konağı başınıza yıkarım. İşte bu inanılmaz bir an. Esme'nin konağı başınıza yıkarım diye bağırdığı saniyede dışarıda Adil konağın bir bölümünü gerçekten havaya uçuruyor. Mükemmel bir kesişme. İçeride gerçeği arayan bir kadının çığlığı, dışarıda adaleti kendi sağlamaya çalışan bir adamın eylemiyle birleşiyor. Bir yanda gerçek ne sorusu, diğer yanda adaleti ben sağlarım eylemi. Bu final en temel soruyu havada bırakıyor. O DNA testi yalan mıydı? Sırların içinde başka sırlar mı var? Eleni gerçekten kim? Ve o patlama sadece bir konağın duvarlarını değil, iki aile arasındaki zaten pamuk ipliğine bağlı tüm dengeleri, tüm barış ihtimallerini yerle bir ediyor. Artık savaş başlamıştır. Özetle, elimizdeki bu metin bize bir gerçeğin 20 yıl sonra bile olsa bugünü nasıl paramparça edebileceğini gösteriyor. Adil'in öfkesi, Esme'nin yası, Şerif'in zalimliği ve Eleni'nin arafta kalmışlığı. Hepsi tek bir bölümde, tek bir patlamada iç içe geçti. Aynen öyle. Peki bu hikaye bize ne anlatıyor? Bence en çok onur ve kan davası adına yapılan savaşların nesiller boyu nasıl bir yıkım getirdiğini, tıpkı Esme'nin dediği gibi. Siz savaştınız, ben kaybettim. Evet, bu tür savaşlarda kazanan olmuyor, sadece farklı şekillerde kaybedenler oluyor. Ve uzun süre gömülü kalan sırların eninde sonunda bir volkan gibi patladığını, üstelik etrafındaki herkesi yakarak patladığını görüyoruz. O sırlar toprağın altında durmuyor, zamanla daha da zehirli hale geliyor. Ve aklınızda kalması için son bir kışkırtıcı düşünce bırakalım. Bölüm onca kanıta, yapılmış bir DNA testine rağmen Esme'nin sırf içgüdülerine dayanarak Eleni'nin kimliğini yeniden sorgulamasıyla bitti. Bu da şu soruyu akla getiriyor. Bu kadar çok yalan, ihanet ve manipülasyon üzerine inşa edilmiş bir dünyada herhangi bir gerçeğe ne kadar güvenilebilir? Yoksa gerçek dediğimiz şey hayatta kalmak için inanmayı seçtiğimiz bir hikayeden mi ibarettir?